Dziel 7. Paweł Meiwer z przecygnieniem albo dyplomatycznym rozrzesiwaniem sztrydów. Coś jedzę zrobić, ci rodzice sami decydują za głos. Dziecko nie może rzec nie, jak całą rodzinę są przecygie. Leno coś płacząc z drechama, ci matowe cygnieni są niewidzy, przeczytywa małotim, wastnu i włana makuryt. Rodzice to potrafią zrobić człowiekłewi na złość. Ne błe jak inaci nazwać przecygnieni i to ziebele do insigłe do domu, ale jeś na drugą stronę parku? Łepłe wiem równak wsiedkłe za rygą. Paweł przeszedł dziś doszkłe skłemu dzały i było widzieć, że zły. Rzekł, że jego rodzice łydbe leso, że za rok przecygną do nowego do domu z drugiej strony parku. Cały ścieżcy na teli bliskłe, że Paweł niemdze musiał mieniać szkłełe, ale to i tak za wiesoło nie wezdrzy. Kłeceśmy płeciąc biedyk, jaci go wycygają na stronę jego łedwiecznych nieprzyjacielów? Piotrek z myla wezwał Pawła od przeniewierców. Paweł wezdrzył, jakby chciał sam rozpłakać. I chca płegłaskać go płynych ściotkwewatych włosach, leno miał strach, że wszyscy mdą sam z nas śmiec. Jeźby było głeży. Je nic za to nie mogę, łedrzyk Paweł. Je tu nie mam nic do gdoni, a rodzice są cesią, że bodą miele czterej zbłewi checie. A cebie to je lechłe w sterych checiach? Spytał Piotrek. Na gwes cebie płewiedzył zmyły letre. Tu je nie mam swojej izby. Wiele czasu może mieszkać z rodzeństwem. Nejo! Zakrzyknął Piotrek. Tej te nas zdrydzyć dla swojej wygłedy? Myśleś na łesubną izbę, zamiast dali trzymać z nama. Tego ju nie szło zledać. A coś te, je odrzekła do Piotrka. Rozmieje się, że te łestało rzekły zmyły letre. Doch to nie je jego wina, leno jego rodziców. A ja ci to my znaczeni, kłego je wina. Przeniewierca to przeniewierca. Derno cygnął Piotrek. Chłec, to może i dobrze? Bodzemy miele nasiego człowieka na drugiej stronie. Te łez tu nieś nasim śpiegał. Coś teteru, jeźby tego brakło, wiadowił sa Paweł. A czemuś by nie? Temdześ znuny. Płetemu, jeś możesz napisać książka pod tytułem Je był debeltnym agentem na drugiej stronie parku. Czy te aby myśl pojancy coś to znaczy być debeltnym agentem? Spytajem Pioterka. Kłek wezzie jo. Paweł nama mdze gydył, co oni za siachrę machrę łeb myślają procem nama. Mdze mieszkał tam, leno sercę, łez to nie tułe. Wcale, że nie. Debelt agent to je człowiek, co musi na dwie strony się sztelować. Buśno jemu wyłożyła. Paweł by był sieptą, któren nama by gydył, co tam je luz, a ima, co my tu robimy. Skwerno tak płeprywdze je, ty łedwoływum swoja łydba. Piotrek zgłedził sa ze mną. Coś tej płeciąc z Pawelą? Nie wiem. Ale my możemy założyć skłemitet łebrone dzecy i młodzezne przed przecyganiem. A błe stowyra łebrone przed widzewną niesprawiedliwotą ze strony rodziców. A coś w tym ja niesprawiedliwigłe, że moi rodzice chcą, co by je miał izba ledlise? Spytał Paweł. Te myśl prawda, je rzekła. Możemy założyć komitet łebrone przed niesprawiedliwotą ze strony kawla. Leno, jak są z kawlą biedkłewac? Spyta Dorota, chterna młegła kureśce coś filozoficznego dorzucec. Jak są znamienieniem biedkłewac? Z jacim namienieniem? Dopytywał Paweł. Jest o czasem rozmyślum, co
tu zrobić, żeby dzień w dzień nie chodzić do szkoły, nie pilnować młodszego brata, nie wynasiać śmieców, nie łamywać statków, nie chodzić zakupi się. Coś teteru, łebresiła się Dorota, to nie je namienieni. Dyjże mnie skuńciec. Dzieci by było piękniejsi, ciej by nie wynysiani śmieców, robieni lekcjów, proni stryflów. Jak te młezieś plestać o swoich ciernych stryflach, ciej me rozprywiu małe przeznaczeniem. To metafizyka, ja ci nigdy te nie mógł płając, ani nigdy nie płejmiesz. Co? Fizyka? Rzucił Piotrek. Co my spłert do fizyci? A namienieni? Ja ci spłert, zadzewła się Dorota. Metafizyka to znaczy meta dodać z fizyka. Meta to kuńc miunków w spłerce, a fizyka to szkłyłowa łudźba. Kup so słowysz cezych wyrazów, baranie. Nie zasiekłewno, rzekła Dorota. A tak w całostce to tu nie ma z kogum gadać. Ziegnum waj. Słowłe waj rzekła baro myłą letrą. To bez ciebie Dorota są rozgłężyła. Piotrek wnerwił się na Pałyla. Nijak nie bez mnie. Skończyła się długu przerwa, a kłopłotu nie dało radę rozpezglec. Po łudźbach myślę dodum bez park. Niespłedzajno do głowy przyszła mnie nadzwykłe łudba. Słuchaj ta, a może przestawić z grańca? Dochby dało się ja tak przesenuc, żeby Pałylów nowy dodum nalazł się z naszej strony. Jest genialny, zakrzykła Dorota, chterny ju dywno minął górz. My przeciepłe i zaciąłe knopelkoma malować na ziemi plan naszego miasta. Płetemu my wyznaczyły nową granicę. Pałyl my w końcu ubytk, bo Piotrek dył mu ju płeku. Leno rodzice Pałyla nie mają zelony głępłający, wiele nasiekłe mu jiwrów. A tak swoją drogą ciekawi mnie, czemu są gdy zienimy są zelony głępłający. Zelono je trywa i salyta, a jeść ze złosce jedna moja cotka, ale czemu płyjancy może być te farwy? Z moima rodzicama też mam wiele jiwrów. A ju często nie wiem, czemu mnie taci łebmierzły miono dele. Przódę to mnie nie przeszkydzało. Ale ja ci z ciastemu je w jednej książce wyczyta, że płace z nie balbina łeznyci bulbłetająco, a błe jąkająco są. Mam nadzieję, że w mojej klasie nikt ty straszny książki nimy, bo ciej by to kto sprzeczytył, ty i dopiórku to by dało śmiech. Nie mogę dać mnie normalnego imiona. A teru, jeść do mojego imiona, przypnął saunen wierszoskłydajk, gdy su ty się nalazła cedelk. Cie i Balbina stronę niendrechów trzyma? Równak to nie może być Pałyl. Cały czas je trzyma jego stronę. Piotrek myślał, że tyśnie, bo jak na niego pisanie anonimowych wierszowonych losceków byłoby nadto romantyczne. A może to jako z dziewczętów? Bo nie Dorota, bo wierszedła są za mało filozoficzne. Też to może być nen wierszoskłydajk. A w postępnym dzielu zysmdzeło moim bracie. Ale nie leno. Składniej ta łakłego mieś, le ułatwieni podpowiem, że to przemiła osoba.